Чиныг зонды суадон ӕмӕ дзы хъуамӕ алчидӕр пайда кӕна ӕрвылбон дӕр. Уыцы хӕсыл хъуыды кӕнгӕйӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты сарӕзтой национ чингуыты фыццаг фестиваль армукъа «Бакӕсӕм иумӕ», зӕгъгӕ. Абон ӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Армукъа ахаста ӕрмӕстдӕр иу бон, фӕлӕ ссис нӕ горӕты цӕрджытӕн ӕцӕг бӕрӕгбон. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Да здравствует наша книжная ярмарка, и пусть она будет первой, но далеко не последней. Спасибо всем. Бузныг. Ирон дзырды фарн хъахъхъӕнӕг куыстуӕттӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ рауадзынц иу иннӕмӕй хуыздӕр чингуытӕ. Фыст сты алыхуызон литературон жанрты. Ирдӕй дзы равдисынц, куыд фӕлтӕрджын фысджыты, афтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, фӕлӕ литературӕйы фидӕныл хорзырдӕм чи сахаддзӕн, уыцы ӕрыгӕтты куыстытӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ та стыр ӕххуыс сты ӕрыгон фӕсивӕдӕн ногӕй чиныг бауарзын кӕнынӕн. Уый тыххӕй сарӕзтой абоны армукъа дӕр, архайдтой дзы сыхаг регионы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ рауагъдадты замманай чингуытӕ уадзынц нӕ истори, нӕ литературӕ, нӕ культурӕйы тыххӕй. Мӕнӕ мӕ абон уазӕгуаты ссыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй, Цӕцӕнӕй, Хуссар Ирыстонӕй. Уадз ӕмӕ зоной адӕм, чиныг нӕ амарди ӕмӕ чиныгӕн амӕлӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ чиныг чиныг у, ӕмӕ хъуамӕ мах нӕ литературӕ дарддӕр рӕзын кӕнӕм, адӕм цӕмӕй кӕсой хорз литературӕ, хорз чингуытӕ. Чингуыты армукъа Цӕгат Кавказы регионты хсӕн сарӕзтой фыццаг хатт. Фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Армукъайы адӕм базонгӕ сты ӕрмӕст нӕ республикӕйы рауагъдадты бирӕ фӕллӕйттимӕ нӕ, фӕлӕ нӕ сыхӕгты хӕзнадоны ӕвӕрӕнтимӕ дӕр. Алчидӕр дзы ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕг. Уый тынг вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг хабар у мах рӕстӕджы, уый ӕмбӕхсинаг никӕмӕн у. Сывӕллон дӕр ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр фылдӕр сӕ хъус чиныгмӕ нал дарынц, фӕлӕ социалон хуызӕгтӕм, интернет-тыгъдадмӕ. Ӕмӕ абон бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, уый тынг вазыгджын мадзал у, чиныгы фестиваль. Вазыгджын ӕмӕ хъӕугӕ мадзал. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, абон ам чи уа, уыдон ӕхсызгонӕй бацархайдзысты ӕмӕ дзы алкӕцы дӕр йӕхицӕн ссардзӕн цыдӕр чиныг, кӕцы йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райсдзӕн. Анзор Матаев у Цӕцӕны республикӕйы чингуыты рауагъдоны директор. Армукъайы кӕй архайынц, уый йын тынг ӕхсызгон у. Ирыстоны сӕ тынг сбуц кодтой. Мадзалмӕ сластой сӕ рауагъдадты ирддӕр куыстытӕ. Куыд аивадон уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ, афтӕ сывӕллӕтты журналтӕ, уырыссаг, цӕцӕйнаг, англисаг дзырдуат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фидӕнмӕ фӕнд кӕнын сӕ тӕрхӕджытӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Привезли мы художественную литературу, часть, ну, большей частью на русском, конечно, ну и на чеченском привезли литературу исторического характера, этнографического, культурного. Не только книги, мы привезли журналы детские, например, ну, только один выпуск для начала. Серьезный носитель серьезной информации – это книга. А запах типографии, он это что-то, это непередаваемое. Это когда ты получаешь свежую книгу из типографии или сам печатаешь ее прямо с работниками, становишься, вставляешь блок в обложку. Это очень, да, дорогого стоит. Армукъайы уазджытӕ ма базонгӕ сты иу ногдзинадимӕ. Литресы фӕзынд фыццаг мобилон чиныгдон дӕр. Ныр хорз чиныг бакӕсынӕн спайда кӕнӕн ис нырыккон дуджы гӕнӕнтӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.